Адыгэхэмэ мы байракъэу тшӏэрэр уцышъоу, жъогъо пшӏыкӏутӏу тэтэу, щищ икӏыгъэ кӏэтэу зашӏынэу зырахъухьагъэр бэшӏагъэп, илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ пшӏырэ ипэгь ныӏэп. Адыгэхэр заом еным хэтхэу зэхъум, язэуакӏэ нэмыкӏырэ лъэпкъмэ яфэдагъэп зэрэзэотгъэхэр. Лӏакъо зэтэдзыгъэу яӏэр тэдрэ зым илӏыхъужъ, инарт, изэуакӏо къыдэкӏыри зэгъусэу рэхъухэри, загъорэми зэгъусэхэу щытыгъэп, къапэӏууцожьырэм пэгъокӏхэу щытыгъ. Яужырэ заоу къакӏугъэмкӏэ урысхэр къызатэхьэхэм, ахэмэ ӏашэу яӏагъэр нэмыкӏырагъ, топхэр яӏагъэх, ӏэшэ модернхэр яӏагъэх, ядзэ фагъэти, адыгэхэмэ илъэситф рэхъугъэу, зао шъэ блэкӏыгъэу, илъэситф нахь къэмынэжьыгъэу заор ыухынкӏэ рахъухьагъ, зэблырахъунэу язэуакӏэ. Ащ къыкӏэкӏыгъэмэ ящыщэр узэхэпщэни, узы дзэ закъоу, зы пэрыт закъоу, зы тхьаматэ закъом икӏыбы уитэу узэон фаер. Ащ къыхэкӏыгъэмэ ящыщэу зы байракъ закъо бгъэнэфэни, дэбгъэбыбэени, джащ икӏыбми икӏыгъми узэреплъырагъэу еплъ, джаущтыгэ узэон фаеу рахъухьагъ. Хьигр зэтӏысхэм ащ байракъэу непэ тэ тшӏэрэра тырадзагъа, сурэти ашъхьэ къихьагъа, зыгорэм рати рагъэшӏыгъа, ащкӏэ хэти зэтэдзыгъэу тхыдэжъ къеӏуатэ, зэришӏэрэм фэшъуашэу, иныкъом Скотланд кӏалэ горэм Дэвид исӏоу къафыришӏыгъагъэу къеӏуатэ, иныкъом Сэфэрбэй Занэ ежь къишӏыгъэу Туркием яубытыгъэу кӏэсэу къеӏуатэ. А купым тэ тхэхьанэрэп, адыгэ бэракъым лъэуж мы рахъухьагъэм лъэуж гъэшӏэгъонэу адыгэмэ къафыришӏагъэр ары. Адыгэ бэракъэу тэ зэрэтшӏэрэр уцышъоу, жъуагъэхэр икӏыӏу тэтэу, жъогъэ пшӏыкӏутӏу тэтэу, щищ икӏыгъэ кӏэтэу тшӏэрэр щтэ ӏэшъутэу щыт пӏомэ, жъуагъэхэр къэтымыӏотагъэу уцышъор ары. Уцышъор иныкъом иӏорэ Кавказым уцышъу итэр ары, шхъотэгъакӏэу итэр ары, иныкъом иӏорэ уинэ дахэу илъэгъунэр ары, иныкъом иӏорэ быслъымэн диным ишъо еӏо. Лъэуж пӏуагъэми уцышъу къэнагъ. Жъогъэ пшӏыкӏутӏу щытэтэп пӏомэ, ащи тӏу зэтыраӏотыкӏыгъэу щыӏ, язырэр адыгэ лӏакъоу щыӏагъэхэр ары, шапсыгъ, абзах пӏоным фэд, лӏакъоу щыӏэмэ яфэшӏкӏэ тырагъэуцуагъэх. Иныкъом иӏорэ район пшӏыкӏутӏу зэтадзыгъагъэр ары а Сочи зэщыӏокӏэхэм, ари пшӏыкӏутӏурэ хъущтыгъэти, жъогъэ пшӏыкӏутӏу тагъэуцуагъ. Щтэ ихэ жъогъищ кӏэт, щищ кӏэтэу пӏомэ, иныкъом джыбгъэ адыгэ адыгэ хэкумкӏэ къызэрепщыщтыгъэм пакӏэкӏэ ягъэзагъэх щэхэ еӏо. Иныкъом иӏорэ яужырэ лӏакъуищэу рэзэожьыгъэ адыгэ купым ипшъэ къимыкӏыщты зыхъум лӏакъуищ къэнэжьыгъагъ, рагъэкъунэу фэягъэу зао, яхэмэ яхьатыр кӏыращынэу дыращэенэу яфытырагъэуцуагъэу къаӏуатэ. Адыгэхэмкӏэ джа илъэс шъэрэ тӏокӏитӏурэ пшӏырэ ипэкӏэ рахъухьэгъагъэр къэнагъэу дэтэхьы, Тхьэм иӏомэ джащтэу дэхьа бэрэ тибайракъын ур дзэхэтэу джащтэу идгъэкъун, Тхьашъуегъэпсэу, чэщ рэхьат къышъокӏу.